Hello guys, welcome back to my new vlog. Guys, kha khaio norok kaham no tongna hinwi. Hingke tini kaisa jaga chwng thanglaina nai tongo. Ang logi bo phaijak Khojen, Khojen bo phaijak ta. No nugwi mani ukulogo. Hingke abo bo kaisa chini book project ni book binding khlai lai mani do. Hingke abo ah jaga dogano thangwi nai. Chwng ah boino nailainai hinwi tongo ta. Naigena bo bahai wng norok nugwi manai. Nai tongdi ta, logi ri tongdi ta. Ah jaga thang nokno phunukgwn. Chini mane project rokni boi bo, bo bahai khe ma swnam. Norok bo pore in future o obo hai rok swnamna muchung tongkha hwnkhe swnamnai mano hwnkhe nong bai bo helpful wngnai ta, nai tongdi. Hwnkhe tabuk sok pai gra kha ta, bo wngkha Orient Chomni o. Khojen book binding khairi photo bo jaga saimanya. Tabuk thangwi naiganai ta. O jaga da? O jaga book binding khairi pho bo. Hwnkhe nai naigana. Do. Yogo book binding khairi paikha do. Moi chini na? Khule de, khule de, khule de. Oh, acha, acha. Khulok jaya ko bodo. O buini rok tamo. Na college ni. Chini college. Chini college mang da? Oh, chini college mang se. এখন ডাইরেক্ট যাবো কা উইথ ইয়াতে কলেজে। Ang nono 200 ri sinai do. Ar ei duita loise, ei duita aibo jani. Bo naige de. Sundor oi. Dotto Moni, Dotto, Data Moni, Jamatia. Data Moni Jamatia, ho, amar classmate oi. ও, এরা ফোন করেছে? ফোন খাইলা? আসেনি ফোন নাম্বার, কইলো খাতা হয়ে গেছে, নিয়ে যাও। কবে দিছিল? দাতা মনি দা। তোমরা যেদিন দিছো, এর আগের দিন দিছে। ও। আরে, রিয়া কইছো, ang Ego naige de. Chini paisa. Khas nong khali. He da? Khas nong khe. Moirong ta. Omo written by me si do. Making tai ko. Singkai online ki ma si ta. Iko, mo tabuk university o thangwi joma rwi lai sinai ta, chini group ni book binding. Omo ta mo khe, mo karon tam saiman, chwng je manwi swnam ya de ba, o je chini project no ani bwskang ni vlog o nugwi mankha na. Ka bo tabuk o jaga joto details tongo ta, a manwi swnam mani, bo bahai khe swnam, tam tam manwi nangkha, abo joto tongo ta o book o. Hwnkhe norok jodi nangkha hwnkhe, abtwi hai rok swnamna muchung kha hwnkhe contact khai bo omo nai mano ta ani thani PDF tong obo di. Hwnkhe norok jodi chajak tong kha hwnkhe ba ang bai contact khai di. Khe mo swnamwi ri nai nongno. Tabuk khai university o se ma thanglainai kho se. Khojen bai kwnwi no ma thanglainai. Mo swnam rima to Orient Chomni o. Gari khe to thakya aguli sohor ble hwnkhe nai nai di. Nongno moto vlog bo phunuk manglak, karon ani moto vlog to setup kwrwi hinkhe ba. Aro ta ani kaisa issue hinkhe. Pore jephuru norok support khaikhe khaikhe hinkhe moto vlog bo nugwi manai te norok. Are hinkhe Khojen thalai sanai na? Let's go. Tao kha thangsinai. Emne tini last date do, hinkhe Rita ma'am bo, mane chini HOD ma'am bo text khai tongkha group o, tini ripaiya khe, tini se last wngya ma tisajak ya hinwi sahor tongkha. Hinkhe chwng bo swnam paijak se do, mane swnamnani ripaijak no. O watwi rokni jare Orient Chomni to flood rok wngya de ba. Current rok kwrwi wng thangkha ta aphuru, hwnkhe chini pending wng tongkha ta, swnamjak ya wng tongkha ta. Hwnkhe ba Rita ma'am khai, chini HOD ma'am khai, tini riya khai, mak tisajak la hinwi sahor tongkha, risk ya de ba, tabuk abono thangwi rwi lai sinai chwng, Khojen bai kwnwi. MT bai Dominar wng lai sinai ta tini se, khe thang sinai. Hwnkhe chwng tabuk mo wngkha, Ashrafel dang hwn BSF. BSF se namo, BSF ni yang quarter side digi. Khojen ni jana tuna phaima ta. Drop. Drop khlaina phaimani. Khojen albida dosto wng lai sinai tabuk. Hai de, oro quarter free se na, borok je tongmani. Tax da mari. Oh, tax maro. Haila haino. Phaikha hai de. Tei phaikha. Tei phaikha. Ai watwi wana naima hai wng tongma bagwi. Tamhinai sal se andar andar wng tongsio. No video nugwi si sinai. Hwnkhe tabuk o jagani bono drop khlai painai iko chwng thalai sinai ta university o. Aro bo samung tongo wngkha ba. Iko yang tini ble water park. Guys, hwnkhe iko yang tike thalai sinai hinwi tongo ta tabuk. Phaiman lama lama wngnai do. Mongko kwrwi je ba. Omo tom chomni sing gamung ang si mung maya wng tongkha. Tamjani chomni simo. Are, ang kina rwng tongma se, sorry guys, ang pok thangkha o jaga ni mung. Je nugwi tongnai to saimano no. O tabuk je Kamalghat bai Aguli phaimani lama kwchar kwrwi de ba je camp ya or jaga ta. No nugwi manai. O jaga ni mung tam sing khojen? Domdomiya. Domdomiya. Sorry guys, ang o mung kisa recall khaimaya wng tongwi se do. Domdomiya hinjago o jaga. Ba, no bale sibo hai se, ha, se. O jaga khe camp ni raksa khaijaknai rok khe riksa se. Hwnkhe tabuk aja thangwi nongno phunuk sinai ta do. No nai tong. Hwnkhe tabuk sok paikha, mo wngkha university bwskango. Mane bisingo, sorry. Bwskang tikhe video khaimaliya, karon watwi kwlai tongkha hinwi yang bisingo habwi khlaisa ma phaikha ta. Biko. Mo khe chini block, chini building oro hwnkhe tabuk ma'am no o boi ri le geranai. Ha? Hwnkhe tabuk chwng thangwi ri le geranai ta. Hwnkhe tabuk HOD ni signature rok nai paikha. Hwnkhe chwng chini supervisor ni signature nana thang tongo ta. Chini sir ni, chini guide. Bo khe o jaga. Manayang building ni se chwng yang o ma hayo. Borok tongmani office alada alada hwnkhe ba. Tongo ma hayo. Phone khaina kwrwi ta. Yang yang ma thang. Signature tao apot bipot duita ma'am ni signature mankha. Tao chini supervisor ni signature mana tongkho. Tei samni mana nana nang siro. Sano swngma nainai. Chwng sokpai gra kha. Mo wngkha top floor o. Hai phano se sir phaiya bo naisingma tongkho ta. Khe sir no call khlai naima bo. Sir bo cabin o hin sao. 10 minutes rok naising gra di hin sao ta sir khe. 10 minutes tamo naising tongo di. Hai ma se kolom, kolomwi se tongkho. Tei sab sab ni signature bo mana tongkho. Principal ni kaisa mana nang anw. Hwnkhe sir ni office to iko oro do. Ugo je chini bag rok berajak kwrwi ba ah jaga ta. Borok kwrwi tala se rijak. Hwnkhe ba naisingma tong oro kha. Watwi da wano hin kirimani aswk walaiya kisa kwlai kha chwng phai phuru kisa kwlai kha. Abono bwskango haphur rogo nokno phunuk maliya wngkha ta. Hai phano iko tabuk signature rok manpai tei tamo wng nokno phunukgwno. Hai phano o chini HOD khe sao do xerox bo tehe khlaina di hinwi aboni. Aboni xerox khlai da mano naigena. Xerox khlai mankha khe nokno phunuknai. Tei tamo tamo ma khlai nai tongdi ta tini vlog o. Tabuk o jaga ni signature nai paikha chini guide ni supervisor. Hwnkhe tabuk xerox rok khlaina hin tongo ta, xerox, oboni xerox bo ma khainai pho do, xerox khlainai. Hwnkhe principal ni signature kaisa nagranai, principal ni signature nakha hwnkhe chwng joma rwi kwlang thang sinai ta. Naidi kam bwswk kwbang, khoroksa, khoroksani signature nana se yang yang ma thang. No building ni tabuk khe yang side o thangma tong rwnai. Yang ni signature nawi nai joma rwi kwlang thang sinai ta. Tabuk last khe chini principal sir ni signature wng sinai. Mo paikha hwnkhe no o year paisinai. Tei bisi kwrwi kha o year painani. Hai ta. Hai ra Khojen. Are you excited? Yes, very, very much. Khojen excited o year paina bagwi. Gan hai tongni ta. Aro kisa thangwi nongno phunuksin. Chini baksudi rok khai kor rogon ta. Naisingmang, naisingmang salsa hapnai kha. Khojen khe game se thwng tong rakha. Mane je chini principal no naisingmani phaiya kho do. Borok jani kwmai thangkha. Dol tala rijak. Khe chwng khe o jaga naising se ma tongkha. Pass pailangliya, pass pailangliya, pass pailangliya. Masa masa master ni soi nana se Ghonta ghonta ma thango. Emne tini se last day hwnkhe ba borok bo kisa office o tongdi ta hai de ba amtwi bo wngya. Bengjang kwmai thangmaya. Hwnkhe chwngbo joma rimiya. Oro naisingma tongo ta. Achukjaknai bo kwrwi. Eko achukmani bo jaga achukna hari. मिट्टी से घेर लिया है। हम लोगों को मिट्टी से घेर लिया है hinwi achukma tongo tabuk. Tatang khainai first phaiya ko naisingmang naisingmang. Hor jingnai kha yang nahar nai. Sal bo thang rwrwk, thang rwrwk. Yang bo chwng naising rwk, naising rwk. Hwnkhe camera bo quality bo crack wng tongkha. Salchi kwrwi hwnkhe ba andar wng tongkha. Norok bo video naithok jaya khai kisa khalogwi nai tongjadi ta guys. Hai ba norok logi rwi tongkha hwnkhe se norok support khai tongkha hwnkhe se. Ang bo teibo motivation manai nong through twi. Teibo bwkha phaio naising nai tongdi ta. Hwnkhe ah jagani principal phainai chwng eko khata tam hwnai signature nanani hapkha ta. Hwnkhe signature nana hapma se hai kok bangmani bini ah jaga tam kwrwi rok tam kwrwi hinwi content rok nongni chaya ko hinwi rok se bo tam tam sai ses nala. Tabuk omo hai ma rwnai phung. Omo hai. Omo hai ma rwnai phung do. Abono typing khai rwna hinwi ma phaima ta. Abo se oro bo tamjani disturb wngwi nai kam se choli maya kho. Tini joma da ma rwno sai maliya. Rimiya khe bo tini tai se last date wanai tong si le ang ba. O tabuk book binding bo khlai paijak. Taisa book binding khlaina bo ya ble. Tini khe tini nong lasina. Naigidi, chwng onek bejal kwlai thakha. Tabuk ikomo xerox khlai mana kha jo kha do. Imo ta. Mo ta. Xerox khlai mana kha. Same paper manthok tongo hwnkhe ba. Abono no teisa repage print ma khaigra kha ta. Hwnkhe hai iko mung kwrwi ni bagwi. Agi o oro mung kwrwi ta. Hwnkhe aro rina di hinwi sao hwnkhe omo rina nai. Gam rok pai se tabuk ma thepa o. O yang Khojen khe rwi tongwi rakha. Chwng khe o jaga. Ha, onek kosto. Tabuk aro thepana bagwi Fevistick nang tongkha ta do. A Fevistick no ma yang tongkha. Kamalghat o thangwi se ma pailai sinai. Ga Khojen no. Iko Khojen. Khojen bo lejak tongkha. Khojen hi chal ani bike no twi di. Oi, ani helmet kai. Aja se pogwi kabui jok kha. Haigre helmet nai gana. He, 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 ani kutui he. Bike. Ni bai da tunai. Tui he jeng ko. Helmet se pok kalang jok kha naila. Asa ko bole. Helmet rok pogwi tong. Tini ako bokhorok kasik khailiye. Ekdom. Haya ka hai, haya ka hai ke laisui ma tongma bagwi. Koi phungo phaimani tabuk sarik wngna thang tong. Guys, tabuk se Kamalghat bazaro thanglaigrana. Aro thangwi iko grana ta. A Fevistick tongmano nailaigana. Yango a glue kwrwini bagwi twi maya. Watwi bo wana nai tongo, sal bo thang tongo. Ga sal bo se thang tongo, hwnkhe ba yang principal bai bo koita jora jani malaino signature riya khe ses, tini se last day hinwi salai. Ani bike khe kabui sima hai suo. Yes, we can go, we can go. Hai rok se. Iko yango, yango, yango hapsidi. Iko eng side o. Eng side o hapdi. Khojen ni bike glossy black. Not to naithokjak, empty glossy black. Comment khaidi. Mileage ni hwnkhe bap se do omorok. Mileage ni hwnkhe pura tam hwnai. Bupha ta. Amswk mileage mano. Bo waisa ang bai tanki full khe dalai namani. Abo se thok tao phano paya kho bo. Hwnkhe abo koi din wng tongkha koi iko wngmani. Tam hwnai thok crisis wngmani. Abo simi thok paya kho hwn sao bo. Mane refill khaya kho hwn sao ta. Aswk khe thok mileage man tongo. Ang bo puila puila MT no nana muchungmani do, hwnkhe hai phano MT no boja chajakya, seat bara hwnwi ang khe chajakliya ta. Hwnkhe tabo single ride rok bai khe pura hit ta hwnwi nwng oro torque bo man tongo tei bwswk Yamaha rok speed o bo kom ya bwla, onek se danger. Hwnkhe abono ani bokhorok khe kasu sol liya. Mane samung chaya wngwi nai. Haya khe hai, haya khe hai hinwi sao wngkha ba. Bokhorok se kas khailiya. Khojen tabuk ayang no thangjak, dukano kisa thangna hinwi. Hwnkhe abono bo bahai no teisa principal bai malai salai nai gana hin tong. Chini rang bo thangkha hwnkhe ba teisa bar bar khaina hwnkhe bo bejo wng thanai bwle bahai wngnai ba. At least soi ri siri hin sana. Chwng xerox rok khai iko gam rok pai twi khe lai kha. Mono tehe thik khainai hinwi. Signature rok rwi paijak se naila. O principal se aswk khe kok bango. Tamo mono thepai se ma nanai kho. A thepano no bejal wng tong lai kha ta. Omo thepa kaisa joma rwi mansinai. Abono bo bahai jani wngno. Do. Nongno omo ler bo tongkha, omo thepai bolok phunukgwn joma rwi da mankha maya nongno sai khwna rw ta. Nongno joma rwi mankha hwnkhe ba maya khe sa o ta. Pore tamo wng tini kam se chaya kho. Mood off wngjak. 1 hour later. Guys, oh my yo. Ang leng sukha, tini le kosong sukha. Tabuk last o khai chwng joma rwi paikha ta. Nokno phunuk manliya do, aswk kaham khai detail khai phunuk manliya ta. Karon watwi rok bo wakha. Hwnkhe chwng bo onek kosto ma khaikha hwnkhe ba. Tabuk khe kam rok paikha naidi, koi phungo phaimani saring thangkha. Tabuk 5ta rok wngkha na le. Time nai nai gana. Iko 6ta wngna thang tong. 6ta wngna thang tong. Aswk khe lengkha. Hwnkhe chwng khojen bai kwnwi no do iko. Bo khai o bini bike ayang o hwnkhe ba ayang ma thangsinai. Ani khe iko oro se kwlangjak. Koi je phungo kwlangmani. Mane phungo se phai hwnkhe ba chwng. Chwng phungo phaimani 11ta 1ta rok wngkha na. 11ta 1ta bo, sorry guys. 11ta ya khe 12ta gana gana rok wngkha na. Oro kwlangjak han bike khe. Watwi ni bo si pai ha. Aswk khe kosto wngkha tini. Ekdom kosto wngkha. Hai phano kam paikha. Aswk kung liya, bejal wng liya. Last chwngno nukha. Bar bar thango phaio, thango khaiman, phaio khaiman nukha bla principal bo. Guys, chwngno iko ri ri khata tam hnai. Signature ri khata. Puila rohorkha, chwng koi puila ni simi ang sawando. Puila wngkha khe bini signature rwjaknai jaga kwrwi hinwi nai bo riya wngkha do. Khe teisa phuru khe chwng swnamwi twlangjago kha. Ga swnammani format chaya hinwi nai kok bangjago kha. Teisa hai xerox kari laijago kha. Aboni pore khe iko tabuk last ta. Tabuk kari twlang thangma wngkha khe. Aphuru khe o chwng kisa design rok khai twlang kha bla kwchak rok rwui nai. Hwnkhe bo naithokjak tha ta. Hwnkhe norok tini onek kosto khaikha, signature ri rohor sen soi ri rohor ma aswk khe kok bang kwrak se chini principal electrical department ni. Hwnkhe ba omo sung ta tini ni. Hwnkhe ang hope khaio norok ang bai amswk jora twi logi rwi tongkha na hinwi. Hwnkhe norok bai tei kwtal vlog o malai phinai ta. Hwnkhe lebo leng suka bisi bo kok sai maliya. Hwnkhe bo bahai wngjakha comment khai sadi tini ni vlog. Hwnkhe like, share, comment, subscribe khaina ta pokdi ta. Hwnkhe tini ni vlog aswkno tei kwtal vlog o malai phinai.